Pakaian-pakaian kita itu, Pak, bukan menjadi saksi mana mati. Usahakan aja nabebankan. Iya, aja nabebankan. Bettuanna aja nanti masalah pakaian ko esso ri munri. Iyanaro bawang makkeda, iyana bana welengi dasar. Makkeda engka tau, Pak, Bu, di Palapa Karoma nasillikeng isi. 500 itu tertunda tama suruga untuk mempertanggungjawabkan. Jaji purani manre daging unta, nangka daging unta tasilli ko isinna, pangka isinna maggoro. Rewe lao bolana, dara'na tena lo mappasilessu. Namakalelena sedding iyaro, leppangi sappi di Palapa Karomana tena sillikeng isi. 500 itu tertunda tama suruga gara-gara iya. Jadi Palapa Karoma mi. Agapa ini cappa lokana te la bawa. Tollo kaya la bawa. Engka termasuk mitte tello, mitte po pada-pada maneng. Iya. Lo pasae maccoba lasse, coba mana lettu cappana. Begitu. Makanya itu ketemu maccoba, Bu, dina wedding dialang alewe tu. Mestinya tu ko makkeda wedding kecoba, makkeda wedding tapapala limatta. Kada tabe talena ucoba. Dina wedding idi malang aleta. Itu ndak boleh. Kecuali iyaro agaga napassala memang iyaro wedding icoba. Napassala, de napasigaru, sigaru nabalu. Itu boleh kita ambil. Tapi kapang sigaru de nawedding dialang alewe. Ipappala mi lima makkeda talena pe ucobai. Alena pajappureng. Makkomoro bateta maccoba. De. Nih. Nih, mapeddi ulu. Banyak, Pak, Bu, mega. Magi makkukua na mega lasa makalelea, kemudian banyak anak-anak kita nakal padahal makkedaki tuli massempajang moka ji, Ustaz. Nasaba termasuk iyaro anre we de na makanja. Loki mappengajian. Yalai tak dua kotak. Biasa tong kato? Biasa. Lo mappengajian dua kotak nale ciddi, nasilakan ciddi, nasa meka parewa ciddi. Ciddi mi halala, tapi engka ciddi haram. Ya ko nanre bija-bija itu mancaji masalah matteru. Lan tuqbalu salata wa du'a arba'ina yauman mania. 40 essona, 40 wenni itolak paddoangenna lolo sempajang. Engka to, de to nalai dua, ciddi mi nala, tapi napasikumpului. Nabukka iyaro nappa nalai sedda napalettei. Tapi de gaga ko, de gaga, de gaga. Itu jadi masalah, Bu. Aja takkeda lo mappengajian, namo lo bottingnge. Iya. Makkunrai. Aja lalo, aja lalo. Anu haram tu. Nah, yakko 40 essona 40 wenninna de gaga. Iya, iya, upikkiriki ladde, Pak, Bu. Tania iyaro makkeda sempajatta, paddoangetta. Iya, ko engka tau melo lo umrah. Kemudian dia makan makanan haram sebelum dia berangkat. 10 mi dua essona okko Makkah, siba Madinah, na 40 essona itolak paddoangenna silolo sempajang, maka kira-kira lettu rewe de diterima. Itu paling hati-hatinya dalam sisi makanan. Iya. Pak, mega tau, Pak, de najampangi ero. Ini penting saya sampaikan. Jadi tepati kayak makanan magi ji anakku na betta maga, ka banyak jalurna gara-gara iyaro. Makanya aja na je na anak idi na makkokkoe. Ado. Depi gaga itu pole yang manessai memang pole yang harang, ikan jadi masalah. Aja na bicara makkero. Anu manessai memang. Ado. Iya na subahat e. Betul na anu tu maggare-gare. Iya. Na make ga yasengnge anu harang, ka itu harang dua prosesnya, Bu. Engka harang nasaba bendana, engka to harang karena prosesna. Ya ko harang bendana seperti anjing, babi, bangkai, darah, itu haram bendanya. Bendana memang to haram, zatna memang to. Tapi engka yaseng haram li ghairiha. Halala bendana tapi prosesna. Manu halala tapi ko manuna bali bola. Ini masalah. Atau mabbaluki. Iyaro balu-balu takangi di punna. Tapi ibalu dalam kondisi berbohong. Belle patuo istilahnya. Makkeda, siaga lina nutta, makkeda, 500 sabbu meja tu balukangi. Makkeda, mako padatu na 50, kada, ih, de nadapi modalana, depa ko saro. Di sana memang de tena saya talo ni pale taro ni. Padahal 50 bisa kuna saro. Maka keuntungan dari situ dihukumi haram. Tania karena bendana, tapi prosesnya menyebabkan itu haram. Nah, iya kan? Iya, tapi de to gaga kodi. Iya. Makkeda maki mabbalu ka halala, halala memang to mabbalu, tapi polena mancaji haram. Nasaba dari kebohongan. Makanya ko meki mabbarakka balu-balu ta balu nabiki. Na iya nabitta de nengka narogi mabbalu. Ya ko engka paccarama makkeda mabbelurung Nabitta, itu penceramah tidak baca sejarahnya Nabi menjual. Magi Nabitta na dipinang oleh Khadijah, karena Nabi menjual barang-barangnya Khadijah itu selalu keuntungannya besar. Tidak pernah rugi. Pekko batena Nabitta mabbalu, iya Nabitta mabbalu, napau modala'na, nappa nasuro te pasarui. Pada ibaratna makkeda, iya lo otti, lo tekae, siaga modala'na. Makkeda, 10 sabbu tu walliangngi sisai, siaga meta langi, siaga meta pasaronga. Ko makkeda 12 sabbu, kada iya talani. Jadi mabbarakka, nasaba tauwe pasaroi, tania alena saro. Jaji modala'na ipau, melliki waju-waju ke Juppandang. 500 sabbu talliangngi. Ongkosona lokko mai misalna 100 sabbu, berarti modala'na 600 sabbu. Iya nengka tau makkutanang, siaga wajutta kada iya, 600 sabbu tu modala'na, ko meki male siaga meta pasaronga. Makkuaniro. Oh iya, nanti apa dia nak barakka? Iya, engka mabbalu makkoro, Nabitta makkoro mabbalu. Iya. Seandainya kita mampu lakukan itu, halala na mabbarakka, nasaba magai, mario nyawana tau malengngi. Yo pui di kata dia mirip aja, baik, wadi kami kalasiang, wadi kami anu, wadi kami seko. Kan begitu. Makanya napau makai kah? Napa ko pun nasala, pakala sika, tau kalasi na itu. Nakkeda pakala ka, tau kalasi na itu. Itu kan begitu. Ini penting saya sampaikan. Seandainya orang menjual begitu dia mau pakai, de gaga. Mabbarakka poleanna. Iya. Pak itu yasengnge anu mabbarakka, de tona tania to eganna. Tetap monro. Iya. Jadi iya ko meki mite yasengnge gaga mabbarakka, engka naita mata. Dah? Engka naita mata. Nasaba engka memang to tu kaidah, ada yang mengatakan ini hadis, engka to makkeda ini perkataan ulama sufi. Makkeda iya ko engka tau majjama, na iyaro jama-jamanna mestinya dibayar, kalau nilai pekerjaannya dibayar 1 juta, tapi dia mendapatkan dari pekerjaannya itu 5 juta, maka Allah akan bukakan jalur sehingga uangnya itu akan keluar. Tapi iya ko engka tau majjama, 300 mi kasi sabbu nalolongeng, padahal mestina ko ipagaji iyaro tau misalnya 1 juta, maka Allah akan tutup jalur rezekinya sehingga rezeki itu tinggal. Polengngi contoh supaya masija tapahang. Engka tau, Pak, 10 juta gajinna siuleng. Tapi anakna malasa, karena peddi ulu. Iyana tania pabbura 1 juta nanre, de namainga. Tapi engka to anak-anak, ciddi tau, mahonor mi tomatoanna. 300 mi sabbu gajinna siuleng. Nakennai peddi ulu anakna, Bodrex mi lo nalliangi napaja malasa. Engka tau sogi, Pak, mapeddi ulu. Iya ko Panadol mi panre, namo nanre lima papat itu napaja. Iyana tania obat Singapura nanre, de napaja. Magai, Allah membukakan pintu supaya rezekinya itu keluar. Iya. Naisapparang laleng, naibukka, na de namegenna. Tapi engka tau, Pak, irita la makkeda mahonor-honor mi je tauwe. Na 300 mi je ro sabbu gajinna siuleng. Na megangi ro pangelli sabunna, na iya gajinna. Tapi dia bisa beli kendaraan, dia bisa beli ini, magai. Nasaba natutu Puang Allah Ta'ala dalle'na supaya ro jalur dalle'e supaya de nassu, tetap tinggal. Iyanaro yaseng anu mabbarakka. Itu maknanya. Biasa tu, Pak, Bu. Biasa tarasakan makkeda, engka tu tau makkeda, "Issa je magampang pole di, magampang to cappu, issa kada aga wellina cappu." Kan biasa makkono, anu de nabarakka iya tu. Tapi de to gaga ko de gaga. Pasti tarasakan aja nana ya tatanai idi na ranna-ranna i perjalananta na macoani. Na mappammulai puraki botting lettu makkeda, nairisseng tu makkeda. Aja na ustaz sialo ku makkeda maga-maga makkutana-makkutana nairisseng mo tu paham. Begitu. Na macoaki na iya. Begitu. Makanya dianukan saja. Dan itu bisa. Makanya tu mega tau nasala, wettunna bapakna kasi mappagguru-guru mopa ko mi, mega gaga welli, melli ka bakoro, melli ka anu, melli ka penne, melli ka iye. Magi nancaji camat, mancaji kepala dinas. Bisa kada gaga welli nacappu. Anu de nabarakka ya. Lai bukkareng metto pettu carana na de nonro. Iya. Jadi magampang Puang Allah Ta'ala, Pak, ko melo tau ri dalle, tena magampang. Natutu bawang pengeluaran ya wedding nonroi massu. De loki pasae, de to mabbalanca, Pak, me napaki manu nakasaba to, weh, engka ti anu, engka anu talahe, de na to mangelli. Iya. Iyo poko anu de nabarakka, nappai mamotoro lai cope memeng. Lettu, maka makoro. Iya. Kosle'ni lampue, mabbettuni tarapoe, maga mani teddeni motoro'na, mallagani anakna, malleppuni anakna, semua diongkosi, magai, ipassu maneng iyaro, sehingga tidak ada yang tinggal. Iya. Makanya sitongenna tu ko meki salama, tapakanjaki bawanni iyaro anu tama ko idi, insya Allah salama. Iyanatu ampai engka yaseng sekke, yaseng passidekka, pattola abala. Iya. Na lima mi kunci kehidupan, sempajang aja tasalai. Namo maga reppata sempajang. Pak mega tu nasai de tu sempajang, massempajang patolo galungnge mareppa. Manu, maji nang kaga ji musappa ko loko galungnge, makkeda massappa dalle, pekko ji yaseng sagilingang itu kapang. Maneng ka dalle musappa nappa mallupai malekkoe dalle. Mestina muallupai massappa dalle gara-gara engkau dekat kepada yang membagikan rezeki. Iya. Kata balik tu. Mangi de massempajang, mareppa mabbalu. Naga musappa ko mabbalu ko dalle. Masa musalai pabbere dalle gara-gara sappa dalle? Kan begitu. Allah kan yang mengatur rezeki, alena malekko dalle, alena to matorokakko. Masa musalai biro nappa gara-gara dalle musappa. Makkeda ko ke Puang Allah Taala mabbicara makkeda, oh, pasigilingan na otakna iya. Naiya matorokangngi dalle na nappa de nalokko iya, nappa iyaro lao nurusu dalle. Kan begitu. Jadi tidak ada alasan itu makkeda dalle nasappa na de nassempajang. Kan begitu. Jadi aja mestinya makkedaki gara-gara sibukku makkasiwiang sehingga saya lupa mencari rezeki. Iya. Ko nadapi wettunna sempajang. Ya ko depe tu lelo masigi e jolo, ko mo bola ate apa kita jama. Iya. Assamo tu sempajang ko ki boleh jama. Iya. Iya mi ko tau macawe pole ko masigi lebih sikanja-kanja no ko masigi e sempajang. Iya. Pakenya makkeda engka tau de nalo masigi mabbere jama, makkeda Nabitta, de namo suro itu makkeda lomba wangi api bolana mutunu. Karena itu sebenarnya keadaan api neraka. Iya. Apa aga mangka to makna iyaro makkeda itunu bolana, makkeda pa iya tu teko itunu bolana lari no. Ko nanre api bolana dia tu kan memonro lupa no. Itu artinya dalam ibadah itu mestinya engka. Nappa dikanja'na tu ko tolo mabbere jama, Bapak. Nappa ki malala lo masigi makke pala memeng. Oke, Nabitta nigi-nigi to majjenne okko bolana nappa lo masigi massempajang parellu, itu sama dengan pahala haji dan umrah satu kali dan disiapkan istana di dalam surga. Itu ampai suroki majjenne nappa lo masigi. Aja to ko masigi majjenne. Okkoki bolata. Makanya Imam Malik itu namo rusak, ko rusak jenne, namo mencari masigi, lari to rewa pe malo bolana. Majjenne nappa rewa pe. Nasaba magai, weh, nappa la haji dan umrah jero. Atau pa bola ko suruga. Maga taseddi ko engka tau poda makkeda ko majjenne ko bolamu, walekko di 130 juta. Wale to ko bola ciddi. Ai, namo tama jena siwale ko pintuna masigi narusak jenne nalari to rewa. Iya kan? Makkiro nasaba pahala kan? Makanya tausahakan ya jenne ki ko bolata. Iya tu masigi jenne kan masigi hanya darurat. Kemi ko tokko masigi na batal jenne, nappa ki massu majjenne atau memperbaharui wudu. Engka mupa jenne tapi meloki majjenne pemeng. Nasaba matanre to appalanna iya tu. Jaddidul wudu. Iya. Jadi engka mupa jenne tapi to majjenne. Istilahna gurutta malusani jenne. Purani pake mabbelle ai, ya jenne ni pemeng. Apalagi ko purani manonton TikTok iya tu tuli goyang-goyang ni mas. Ai, de ga. Iya. Jadi itu penting untuk ibadah. Apalagi ko depi gaga berjamaah kan, depi gaga ro posisi ku dalam masigi e. Saf pertama, sibawa enneng tau ku monrina imangnge. Kan itu. Yang paling utama kan imam. Imonrina imangnge enneng tau. Kemudian yang kedua sebelah kanan, ashabul yamin. Kemudian ashabus shimal. Ita sakami iya tu, maka dia tu saf pertama yang makanja. Dia pada-pada tu. Iya tu kui monrina imangnge makanja lada tu, pitu tau. Tujuh orang itu, tiga ke kiri, tiga ke kanan, satu di tengah. Yang bisa menggantikan imam itu makanya pas berdiri di tengah itu, itu dipatuju imam. Tapi aja tu maciga ulah tetongo koro-koro ke bacata. Salah kami imam nanti makkadani, ahem, aga ahem. Apa tuju ko? Ini kan kadang-kala. Kemudian ashabul yamin yang sebelah kanan. Iya. Kemudian ashabus shimal. Iya. Tapi de nawa diala hukum iyaro, yalami padilah. De nawa dimancaji hukum. Apa iya ko meki pancaji hukum, manrasaki. Maka saf pertama paling makanja, mama itu bangun nape masigi 100 meter lao banre. Dua na saf lao monri. Atau makkedaki yang sebelah kanan makanja, ibawa imangnge loko sunnah. Apa tu monri tau maneng, kan ndak bisa. Makanya ndak bisa jadi hukum, hanya menjadi fadilah namanya. Keistimewaan. Jadi fadilah itu tidak bisa merubah hukum. Dia dapat dirubah. Iya, ko monro ni ko toko na tu. Iya. Yang kata tu pahami. Ada juga yang memahami itu saf pertama bukan orang yang di situ, tapi orang yang pertama datang ke masjid. Jadi tania tau tattongo ko tu yolo barisi pamulangi, tapi tau masijai engka. Apa makkeda, makkeda tu cigau ko, makkeda sa pertama itu tau pammulangi ko terkama pita nalupa tamu matteru-teru la yolo ko tatu, wah, maka tu loppo teppa nalolong ade cau monri engka. Magani. Jadi engka makkeda yasengnge sa pertama adalah orang yang pertama datang walaupun dia di belakang tinggal. Golongan yang pertama datang. Tette siramo pinang kana melo massempajang loro. Wah, iya tiasa to mali lelladda itu. Iya. Tapi rata-rata tu itu teka mega de nulle monro ko masigi metta. Nasaba ero na magampang matinro tau. Nasaba malaikat itu memang kan resonansinya di situ.